Zoo na, nyob zoo rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa mov thiab tshua txhua leej txhua tug nyob thoob plaws hauv lub qab ntuj ntawm no uas nej nyiam los noog Phaj Ej Tsheej txoj kev phem na yog. Nyob zoo, Tsheej Vaj. Hnub no koj kwv tsis muaj dab tsi ua, koj kwv yuav tuaj muab koj ob yag txha ko kwv mus faus na. Tos ob hnub no kuv tsis tawm tuaj ua xov xwm lawm los yog hais tias nej xav tias kuv ua hauj lwm rau Yias Thoj lawv es lawv ntiav kuv 50 dollar no yom. Nej cov ruam ruam no ces kuv hais ncaj qha rau nej na, nej cia li mus kaw av na, nej cia li mus khaws quav npua noj na. Nej ruam heev na yom, nej ruam ib yam tus npua lawm na, tsis tsim nyog noj nqaij npua thiab ruam na, nej yog noj quav npua nej ruam lawm na, nej mas ruam heev na. Nej tseem paub tseem xav hais tias o, Tsheej Dag no es muab kuv ua li ntawd mas yog tias lawv ntiab kuv 50 dollar tiag no yom. Hais li no na, ces nej sawv daws ua zoo mloog muab hais tias tus Laj Vaj no nws coj li cas na. Tus Laj Vaj no mas thaum i mas nws ua rog nrog lawv mas tsis tau mas nws tuaj thov kuv, kuv ua tus nrog nws hais na. Ces nim no ces nws ho hais thaum i mas nws yeej muaj cov lus tso ntawm nws tus YouTube hu tias Phaj Mob Ej no lawm, Phaj Mob Ej Phaj Ej Tsheej no lawm, tiam sis mas nws tus YouTube ntawd na yog vim tias nws liam liam ces YouTube tsis pom zoo, ntuj tsis muaj qhov muag ces nws tus YouTube tuag lawm, tej zaum nej leej twg yuav mus nrhiav tsis tau thiab tsis pom lawm. Tiam sis mas hais no rau koj na Tsheej na, koj ib txwm hais tias koj tsis muaj peb rhuav no, kuv thiaj xav tias yog li ntawd thiab no kuv thiaj los ua phooj ywg nrog koj, es kuv thiaj ua nrog koj cuag tes tuav tes ua phooj ywg ho tab tau ib ntug. Tiam sis mas koj yog ib tug uas ua li hais coj tsis ncaj na. Kuv pom tau hais tias ob hnub ntawd kuv saib koj tawm tsam tus muam Yias Thoj lawm ces kuv tuaj hais rau koj es kom koj txhob tawm tsam lawv xwb no ces koj cia li tuaj cem kuv, muab kuv los ua dau di. Ces thaum no kuv tsis zoo siab kuv tuaj cem koj no ces kuv tuaj hais koj kom koj tsum kiag txhob muab tus muam Yias Thoj lawv ua li no ces koj cia li tuaj cem kuv na, koj cia muab siv tso cem kuv ces zaum no ces ua li hais, koj saib koj lub ntsej muag ko koj yuav coj mus tso qhov twg mas Tsheej mas. Thaum i koj tej lus uas koj hais tias koj tsis txawj muab ua li kuv thiab Tub Zeb Vwj thiab peb rhuav no ne, koj muab Tub Zeb Vwj rhuav tas koj rov qab los muab kuv rhuav, rhuav hnub puav tas ces koj rov qab muab cov uas ua li hais koj cov phooj ywg rhuav xwb mas yog Tsheej na. Ua cas koj yog ib tug phooj ywg, koj yog ib tug neeg ntse nyob rau Fab Kis teb, ua cas koj lub siab yuav lim hiam tag npaum li ko mas Tsheej mas? Koj sim saib koj tus kheej saib koj tawm tsam, tsuas yog tawm tsam poj niam xwb na, koj twb tsis muaj ib lub nyiaj peev xwm tawm tsam peb cov txiv neej uas khov kho li na. Koj puas paub hais tias koj yog ib tug txiv neej es koj mus tawm tsam txog nrog ib tug poj niam, ib tug poj niam nws niaj hmo tuaj sab hauv xwb es nws niaj hmo uas dab tsi twb tsis paub es hais lus twb tsis muaj nqis es koj mus tawm tsam nrog nws ua dab tsi thiab no? Es muaj kev cai dab tsi no nom twb txiav txim lawm tsis tas koj tus Phaj Mob Ej ko yuav mus txiav txim rau lawv li. Vim hais tias koj tsis muaj qab hau, kuv hais tias koj tsis muaj qab hau ces koj tsis muaj qab hau tiag tiag li na Tsheej na. Tsis yog tias kuv lam hais na. Koj nyias lab ko es poj niam twb tsis muaj es ua cas mus txiav txim tau rau lawv? Nyob teb chaws Fab Kis ko es twb tsis tau aim ib lub pim tshiab li es ua cas txiav txim tau rau lawv? Kuv hais rau koj Tsheej na, nyob rau teb chaws Fab Kis ko tsis muaj poj niam zoo ib yam koj ko ces tsim nyog tuag heev li lawm yawg. Nyob rau teb chaws Fab Kis li ko ces ua li hais peb ces muaj plaub tsib tus plaub tsib tus li hos poj niam na. Xyov yog koj tsis muaj nyiaj los cas na, xyov koj tsis muaj nyiaj los yog hais tias koj nim no mob ej tiag tiag, qhov koj qhov mob ej yeej tsis tau zoo, ces koj tsuas yog tsoob poj Fab Kis thiab poj Amelikas poj dub xwb na yom. Saib koj cov tus YouTube thiab koj cov lus ces koj yeej yog ib tug tsis tseem ceeb na. Hais ncaj qha li no rau koj, tus nws tsis tseem ceeb nws yog li cas? Tus nws tsis tseem ceeb nws yog ib tug siv Facebook zoo ib yam Tsheej, muab tej niag poj niam uas me dub tej pob tw loj loj coj los tso es coj los sau ntawv hais tias hom no mas thiaj yog hom zoo no na, ib yam Tsheej na. Ib tug ntseeg Vajtswv no thiab ib tug neeg loj ua peb plaub caug xyoo lawm no tsis paub tab zoo li no ces nej tseem ntseeg thiab ces nej ces ruam tiag tiag li lawm na. Ces kuv hais no rau koj Tsheej na, yog hais tias koj yuav xav kom kuv tso tseg no ces koj ua ib daim video thov txim kuv, thov txim kuv, thov txim kuv. Ua cas thiaj thov txim kuv? Vim hais tias koj ua dhau cai dhau lawm, kuv tuaj hais koj xwb koj tseem cem kuv thiab, ces kom koj thov txim kuv. Ok, kuv tuaj hais daim video ua ntej no kuv tsis tau cem koj, koj mus ua zoo no na, kuv hais tias kom koj tsum xwb no. Thaum ub kuv yeej pom koj cem cem lawv los lawm tiam sis mas kuv nkaum twj ywm saib koj yuav ua cas xwb na. Yog hais tias koj tseem ib nyuag nti taw dhau zos qhov ntawd thiab ces kuv tuaj hais no, kuv yeej xav li ntawd tiam sis mas koj ua dhau kev cai dhau lawm. Koj muab peb cov Hmoob coj los rhuav rau saum no, ua tej yam uas tsis ncaj ncees rau peb yam Hmoob. Peb cov Hmoob yog ib co txom txom nyem xwb es lawv ua dab tsi los yus yuav tsum muaj qhov muag hlub txog lawv thiab na. Es koj yuav kom kuv tsum no ces koj ua ib daim video thov txim kuv, vim hais tias koj txhaum lawm. Koj paub koj txoj kev txhaum mas koj yog ib tug neeg ntse, koj mus saib koj tej video ces koj txhaum tas li as. Luag tej ntse luag tej saib koj cov video thiab kuv cov video ces koj txhaum tas li tsheej. Na hais li rau koj hab na, yog hais tias koj tseem tsis ua ib daim video thov txim kuv no ces kuv tsis tsum tuaj no mas kuv hais ncaj qha rau koj ces koj tus qau ces tshuav pob txha xwb hos. Koj paub hais tias ua cas kuv paub ces koj tus qau tshuav pob txha xwb. Vim tias koj niag mob ej no na, muab koj tej nyias qau noj tas lawm na, tshuav ib yav nyias me me aiv xwb na tsheej niag. Kuv muab tej no rhuav tawm tuaj ces koj ces tas rho li. Hmoob Nplog, Hmoob Nyab Laj, Hmoob Thaib lawv tsis kam muab paum ntxi paum rau koj ua lawm na. Hais li ntawd rau koj xwb os. Peb cov no mas peb muaj phooj ywg coob heev na, tsis zoo yam koj tus ko na. Ok, bye, somebody, 你好.